Normal zamanlarda kafesinde bir saniye bile yerinde duramayan Maviş, şu an o küçücük kutunun içinden günlerdir hiç çıkmıyor. Onun için ne kadar zor olduğunu tahmin etmemek mümkün değil. Bu süreçte yuvalığı hiç terk etmeyen Maviş, sadece beslenmek için oda ayaküstü atıştırmalık diyebileceğimiz kısa süreli bir yemekten sonra tekrar yavru adaylarının yanına dönerek heyecanla onların aramıza katılacağı günü bekliyor. Umarım önümüzdeki günlerde yavrularımız teker teker sağlıklı bir şekilde dünyaya gelirler.